Olá! Quer dar um like? Quer que te volte a gostar do vídeo ainda, né? Por comentário, quer que a crítica ou sugestão numa? Não quer dar um subscribe? Não há nenhum botão de notificação? Até no né? E te volte a ver lá com informação bom para você, amigo. Obrigada! Honi saudação, bama luxira, ronanai, ho harenai, gemeninian, televisão, ho rádio. Há muito que falei ho hau, padre Domingos Soares, e há programa Raburas Vida Espiritual, do episódio Atos Rua, o Anulo Recensia. E a semana de Nenia Lara, neveita se Hanoi na Fatin Konova Rairahum. Iha domingo nebe maka evangelho terrona konaba Jesus haruka niskulan sire liki rairahu. I dene haluita tu reflete hulita la vele halaute ne muris nebe maka nam lele hela la hatene atu haloinsa vai bita buka tu tuir na fati na imarobang dia fua. Vai bem molo kita kama etu continua tant se rona lai evangelho nebe maka iha domingo e terrona tione Santa Missa Dominical. Hoje, São Marcos, capítulo 9, versículo 8, to sanolo recintolo. Nebulo sira sanolo recen rua, huli haruka sira na in rua rua, no haraik mosba sira kbit atu kun espíritu foer sira. Ni haruka sira lori deiti hedala na itonka ida. La bele luri bukai e kohe, kadoi ti ha futukabu. Sira bele usa sandalias, mai be la bele luri hatai stahan rua. Nia dehan basira, tama ti ha uma ida, huri ki ha uma neba to imi fila. Fatin ruma la simu e la rona imi karik, sai ti ha usi neba, hudi liki rai rahun, hal usi imi, Husi minyai nudar sasin hasur sira. Sira sai badadau hudi hanurin atu hakribi sala. Sira duni sai diabu barak, no kose mina bay mamoras barak, hudi halo sira heta nisin diak. Lia maksoi. Rai rahum, anesanuhin kole dadau, Jesus kolia makas, may be anesandihan mtiona, nella cuita tu bosso che tenian o husik diabo bosso kita ne jun bahira ma kita ba rona te missa ba hamutu kita la os rona ma bita ba participa i eucaristia i missa hodisimo marom ni lia fuan no sim Jesus ni futarisin ita hakat falia tu tama fila falia teni mori semana i danielara ne. Então, a semana de Nenia Lara, muita coita bele, coco, o insa muris tiha ho graça, e o insa muris ho rairahum. Então, o que eu bahiri ita tama é segunda. Loro segunda ne loro ne ve maka ita tama hi teni a realidade lor loro nia. Ita sábado, ba domingo ita descansa e tuan, mas segunda ne ita tama filha fali ita ni serviço. Então, hene ita retan saida. E a segunda, né, ame, e a minha paróquia, a minha noina, a Fátima, a Matebiancia. Loro, a segunda, na igreja, convida aí, a tuber, a noina, a Matebiancia, para clamar, ser repurgatório. Então, a Bahira, a minha tama, a dar um remundo, e a noina, que era badoco, para loro, a mate, a noina. Loro, a noina, a mate. Horas, a noina, a servir, vai mal em Síria, halau tem nem muris, vai ter nem vai ter nem família, vai ter macelo, se está no dia fiar e está servindo na Fátima Maroma, mas vê a noite que está cloro nido e está sem mate. Então, aqui a segunda, né? E está a noite e a rai rajo, né? Ou é uma mais se rai ou se filha fale barrai. E vai ter uma ita se filha de um barrai lá, hoje lá manan muris o rohan lá, que vai ter ita lá cima profeta, hane se evangelho ne vem ita foi em Rona. Ba fatem ruma ne vem lá cima imi, li que rairá hane se sassi na sorusira. Então, mai bem, maroma mai folima na fatem beita.
ite los heredit ia mundu dane atu sai heredit rai dahu. Isi lolo ne be maromak fove ite ni folim bod ne maromak ni ilas. Ite ni hamnasa. Ite ni silolon ne be haturi ite ni xolo ite ni contenti husi ite ni oin ite ni hamnasa idane maromak mas la kohi atu filafal dit barai hanesen kreatura sirseluk. Hakar marom hakar salve silolon dene. Marom hakar katuita hetan mos isilolon glorioso ninian. Hanesan Jesus, hanesan mos itana infeto, behire itan isilolone halotun simudun maroma, halotun maroma, sai templo Espírito Santo ninian. Entam aqui a idaneta tama é terça. Loro ne vei loro ni igreja ninian. Loro ne bebe igreja mai hanurin baita atuita la bele laran mukit ho muris ne beita koko iha segunda ninian mai beita bel laran mitin fali ente terrona ba profeta igreja ne bema hato profeta baita ne maka i hane sai quinta feira santa ne e maroma ni futterlian maka ninia resumo maka domin ba maroma ni moalin sina homos maka eucaristia Eucaristia ne vem acá, mas foi força na fata meita tu hadomi. Vai ir aí te lá corre a tu fila fal barreira hum. E terceiro acá, presença da igreja ninian, ne vem acá tu luz am papa, amo bispo e tal pároco. Padre ne vem acá, amo bispo fiar hela comunidade paroquial e da vania, nem mo canesan mos profeta beita ne vem a tu colhe na fata meita. E aí tá bom, né? Vemos que tá simo para tu ita labele, ita baia família nelaran, a tu ita ajuda malu, a tu labele labele sai fali rairahum, nós ita labele fotodam ba malu, maca família né? E a família, maca ita labele ajuda malu, forra nós ba malu, cata que ita ema, buca tu labele salve ita nyan, vai hiri ita morish hamutu, vai hiri ita ajuda malu, vai hiri ita adomi malu. Toi a quinta itanisilolone heta ninia santificação, ninia divinização, ia Eucaristia. Homos, ia o confundome de Eucaristia. Neve tania a quinta, ne tania simo Jesus e hoste, ne ta comunga. E Jesus ne tama, toi tania lara, to sai itania ran, a tu bel fo força veita. Então, de nita nisilone, la vele sai, hanesan, buat neve maka, bye bye in hela dit. Então, magita halo, iha, hur neve kedas, abon, sira, va, ema halo rate ne. Hansama halo rate, furfura, ho respeito, e behirita koi mate mos, ho dignidade, toma, enfeita di dia, tamba, isilone de ne, halo tela maromak. Ni bel fila barrai mai be ni nia ite ni entrega ni barrai ne ho halo rate de dia ku bania ne hatu di teni fier hatu di teni respeito ba isi lolo ne mai be atu heten de ne ten ke hateni hateru san seita la ko hatu ite ni isi lolo fila de barrai Hanesan, haneso hindi hante ono hans kreatura sesel, entau itania hateru san hanesan Jesus Cristo nebe mate ha cruz. Ite nisilolon tem que tudo domin husiteros. Vai ir Jesus matei a cruz, comandante de Antebes, duni da nema Roma, que não tamo nia mate ne, tamo nisilolon ne fo para tu servir a ema. Servir ir nisilolon ne a tu haltuir ma Roma, que nini ha cara. Então, maka, ia se loron sexta ne, loron ne veita buka tu hakneak. Buka tu halu Jesus abstinência. Buka tu halteros tu anite nisilolon ne. Keta husi kita ni silol mak manda fali tanya klamar. São Paulo dia andal baruk buat baruk kena bete halo lau si tak karak. Mai bete diabo mak bet dada itu ba atne. Mai bete mak hanu intenian hudi hakarak salva elai. Entau tau ya sabadu ne itani has itah suru mate ne lau sana hanesan terus ninian o itani hena meta ninian ka mai bete Mata ni tersimu hawa ifunan, holilin. Kata ksolok, tapi telara meeting kata liu loran toli tersemurisias. Dah tene kata mata ni laus rohanona. Mai bi tatu menan muris rohan lah. Tapi tene silol, tene klamar menan tene silolom.
Mas quando tem clamor lá na e tem silolo no homem Roma que nem graça, tem silolo maca condena fali tem clamor, então tem mate la retan sentido que solo que nem, mas bem sin e tem lara mukit. Também tem la tem ita tuba fal ne beona. Mas quando ita tuiro na Roma nem cara, Roma que la husikita tu mate Roma la husikita nem nara ne atula con ela dit. Mas bem lurita ba Moorish Rohan like Ninya. Nebe hitania, Moorish Nebe Maka Lao Hiraine, Maroma Karakatul Momosu, Jesus Christu Katak, Itema Maidun Huse Rairahun, Ita se filabal Faliba Rairahun, my big, se Ita Haltur Maromani Hakar, Tui Prophet and Hakar, Ita Manan, Ita Belhananu, Alleluia. It Kataksa, Ita Grasa Maroma Kninia. Bura sihita ia resultado dia como que tenha santificação rásica. Na semana ele nem lá entra reflete, te lau, loro não bate aroma fona, faz tempo vai ita para ita reflete, e a segunda ita reflete o sacramento batismo, terça sacramento crisma, quarta sacramento cristia, quinta sacramento confessa, sexta sacramento minestrani, sábado, sacramento ordem, a tuneta tofa ali é domingo e o sacramento cabe. Então, e a filha fala na Bamaroma, há muito com a Roma que tem em Moris. Eu agradeço na Fátima Bamaroma que me colhia na Fátima Beita, a tona Fátima de Lia Fuan, e também que tem que cair na Fátima Bamaroma de Lia Fuan, e o fiarmete na necessidade de São Pedro. A minha tuba lo sei, e também o teito que Lia Fuan Moris vai rohan lá. Claramente na fatin catequitanina, Virgem Maria se acompanha na fatinita, a nessa nia acompanha Jesus, o tal mata na fatin Jesus, a tu cumpre nia canar, ele acompanha a mocita, a tu lunita, a tu tenisi lolo, loro nida, ele saiba la lei, a muito co, ho ina Virgem, a muito co Jesus, a muito co amo maroma que la lei, também Espírito Santo. Obrigado, Bara, por tudo e atenção. E te reza na Fátima do Malo, Maroma de Benção, Rúrico na Fátima do Rio.